mnogo smo krenuli ka karijeri. Okrenuli smo se brzini ovoga vremena. Vreme teče isto, 24 sata traje dan. Ali mi gledamo da uradimo što više, da što manje spavamo kako bi imali veliku karijeru, kako bi imali dosta novca, sredstava, kako bi mogli da priuštimo ovozemaljske stvari koje nam mnoge nisu potrebne. Iz tog prostog razloga se zaboravlja ko je otac, ko je majka, supružnik, ko su deca. To se zaboravlja. Okrenuli smo se novcu, okrenuli smo se pohlepi, kramzivosti. Kad bi to izbacili i zaustavili naše takvo ponašanje, onda bi mogli da prihvatimo. Srećom, postoje ljudi koji su to na vreme shvatili i koji kroz svoj život to polako odbacuju i prihvataju hrišćanske vrline, prihvataju dobrobit hrišćanstva i pripadaju ovom našem trenutnom vremenu i pokušavaju na sve moguće načine svojim delima da pokažu da to nije teško, da je to veoma lako, samo treba malo usporiti.